Christian music, only here on Adventist World Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Manen kakabsat, kablaawan da kayo, manen iti naimbag nga bigat, ken sapay ta adda kayong nasalunat, ken adda nga makipagdengeg, makipagbuya kada kami iti dayti nga bigat, iti nasapang panagadal tayo kadagiti sasao ni Apo Dios. Ket kumapkablaw kami kagayem ken kabsat iti naimbag nga bigatyo and patyen mi nga adda kayo manan kadagiti sibay asideg dagiti radyo yo ken kastamet agbuybuya iti Facebook live kada kami iti daytoy nga bigat kadwak iti master control ni Pastor Arman Diaz Samihon ket Giyaman kami iti gundaway kakabsat nga panangipaayo manan. Ket sapay ta ni Apo Dios ti mangtarabay makiadda kada tayo itintayo panagadal. Ken bendisyonan ko man ni Apo Dios dagiti banag nga aramiden tayo. Ken kastamet uripay dagiti pagtrabahuan pangalaan tayo da kadagiti kasapulan tayo tinaldaw. Ni Apo Dios kuma iti mamindisyon kada tayo amin nga pada-pada. Kaya awisan ka mamisan kabsat itinta managdumog itintayo panagkararag. O Diyos amami nga nailangitan at timanen apong agyaman kami iti biyag salunat iti tumunggal may sakada kami. Agyaman kami ta nadaan kami manan iti gundaway nga mangkita iti lawag iti dayag mo iti daytoy nga agmalmalam. Ken kastamet iti panangaramid mi kadagiti aktibidades trabaho mi itin kampan na pagsapol kadagiti agpay ken agserbi kada kami tinaldaw. Kastamet apo dawatan mi nga bendisyonam iti panagadal mi kadagiti saom nga mangted kada kami manan iti biag nga na espirituan ken kastamet mangparangay iti panagbiag mi nga agtultuloy nga sumursurot iti pagayatam. Kita po bendisyonam dagiti amin nga kakabsat nga agdengdengeg kadagiti sadino man nga yan itatang bigat pagasatem ida ken kastamet nga ipaayo kadakwada iti panaka
ilisi kadagiti anyaman nga pagpagadan ken kadagiti mendisyon nyo. Tapno iti kasta po andang mabalindang aramidan dagiti trabaho da. Kastamat o Diyos nga dawatan mi nga pakawanan na kami kadagiti makita yung basol nga naramidan mi. Dagitoy apo itin kami manen pagyamanan ken dawdawatan iti napataganagan na po may Jesus. Amen. Iti basaan tayo, manipod iti morning devotional tayo kakabsat. Manipod iti librong Son and Daughters of God. Iti paulo na privilege of working with God. Gundaway nga makipagtrabaho iti Dios. Uno kini Apo Dios. Iti teksto tayo, masarakan iti umuna nga Korinto 3 versikulo 9 nga kastoy iti mabasa iti Ilocano. Kunana ta katulungan na kam ti Dios. Da kayo ti talunan ti Dios, da kayo ti balayen ti Dios. If you could only realize that the God of heaven takes those who have been rebels against his government and says to them, you may be laborers together with me. You would this day consecrate yourselves wholly to him. Is it not wonderful that we can receive the rich current of grace for the deity and work in harmony with him? What does the deity want with us, poor, weak, and feeble as we are? What he can do with us? Everything, if we are willing to surrender all. The Youth Instructor, May 30, 1900. When God called me in my very childhood to work for him, I used to think, what can I do? God says, do my bidding. This is all that any of us need to do. I want to tell you what each of you, from the oldest to the youngest, can do. You can cooperate with God and with one another. You will not study how to please yourself. You will realize that you are responsible for the influence you exert. We are laborers together with God. Ye are God's husbandry. Think of it. He is seeking to work the mind just as you work the land. He is trying to sow seed that will bear fruit to his glory. Ye are God's building, but he does not build without any care for you. The Youth Instructor, May 3, 1900. If we surrender our lives to his service, we can never be placed in a position for which God has not made provision. Masakarakan iti libro iti Christ Object Lesson, page 173. Jesus has opened up all the divine fullness of his inexpressible love, and he declares to you, ye are laborers together with God. Letter, page 1, 1894. Iti binasa tayo kakabsat, pudnulaunay nga awan iti ikariyan tayo, nga makipagtrabaho kini Apo Dios iti kaubasan na. Ngem babaan iti panangawis na kada tayo, nga iti panangisuko tayo kadagiti bagi tayo, ken kastamet nga makikadwa tayo ken kuana, patyen tayo nga isukat kaduan na tayo, ijay tayo nga mapanunot ken maaramid iti trabaho nga iti duwano ididiyaya ti Dios iti tumunggal may sa kada tayo.
So awan iti rason no dadduma dagiti dadduma ket kunada nga kasapulan nga adu iti amuda may panggap iti Biblia sa danto agtrabaho. And masapul nga palintigen da pay dagiti bagbagida. Iti napalpalabas nga binasbasa tayo ay atin nga absat ka dagitoy morning devotional tayo. Nukas jay iti adda nga panunot tayo. Pulos nga saan tayo to nga makagteng. Agsipod tanood jay ti urayan tayo nga gundaway. Uno tiyempo hantay to nga maramid ka absat. Aglalalo no datayo ket saan tayo met nga agbasa agsursuro kadagiti sasa o ni Apo Diyos. So nga kabayatan nga aramidan tayo diyay kakabsat panakipagtrabaho kini Apo Diyos ijay tayo met nga mapapadakkel mapapigsa iti panagpamati tayo. Anya dijay kuna tayo nga intuno napigsa tayon intuno aduti ammo tayon. Udi ket ni Apo Diyos inikkan na tayo kadagiti talonggading nga babalin tayo nga usaren nga tapno pangawis pangalukoy kadagiti tattao. Ken kastamet nga masapur nga i-surrender tayo wenno itaklin tayo amin kini Apo Diyos iti amin nga biag tayo. Tapno iti kasta maarabid tayong makipag trabaho ken kuana. Ken kastamot nga kunana pay nga ni Apo Dios han na tayo nga iyapan uno ipan iti banag nga saan tayong kabaelan uno maaramid. No lakit di dawatan tayo iti tulong ken kuana ken kastamot nga talaga nga ited tayo itibagi tayo nga agserbi kini Apo Dios tulungan na tayo dayta ti impasigurado na manipod kada gitoy binasa tayo kakabsat ket iti dayta nga panangaramid tayo dumakkel rumangay tayo met iti na espiritualan kabayatan nga iyad-adal ken isursuro tayo kadagiti pada tayo nga tattao dagiti banbanag nga naadal tayo, naawatan tayo, manipod iti nasantuan nga Biblia. Ken itibilin dito, uray pa iti teksto tayo, iti dayto nga bigat. Datayo ket ibagbagana nga katulungan. Katulungan na tayo ti Dios. Ket datayo iti mangdanon kadagiti talunen. Ken kastamet mangaramid iti pagbalayan iti Dios kadagiti puso dagiti tattao nga intayo pangidanunan. Kung alaglagipan tayo kakabsat nga intun datayo ket namati tayon kini Apo Dios adda metten pagrebengan nga naited kada tayo. Isu dijay panangiyallati tayo, panangibingay tayo kadagiti sasao ni Apo Dios. Iti masansan nga ibagbagak kadagiti kakabsat no agad-adal kami adu dagiti talento tayo nga inted ni Apo Dios kakabsat. No mabalin tayo nga iti panangawis iti maysa nga tao ket no nalaing tayo nga agluto kas pangrigan. Nalaing tayo nga managisagot kadagiti banbanag nga kasapulan dagiti pada tayo nga tattao. Ket sa tayo inton no datay nagayem tayo isudan nayasilig tayo itirik na tayon kadakwada ijay tayo tumaten nga awisen ida nga umay makigimong umay makipagadal kada tayo kadagiti sao ni Apo Dios ket dayjay hantayo nga naaramid man nga panangisuro kadakwada panangiyadal kadakwada iti Biblia. Kadayjay nga iumay da panakigimong panakikadwa kada tayo kadagiti hintayo panagigimong danton dagiti masursuro mangegda maawatan da ken kastamet mabalin tayo tumeten nga ibaga uno damagen ken kuana no adda pay dagiti kayat na nga maamuan ket isunto diyan iti gundaway
nga mabalin tayo nga ibaga kadagiti kakabsat nga isu nga kuna tayo makaammo kadagiti maipapan iti nailanad iti Biblia isudan ton iti makiammo nga mangibaga ken kuana ket naaramid tayo matan iti paset tayo ay tanya absat isu nga an nga dijay kasapulan nga datayo kot nalaing nga mangisuro wenno mangibaga kadagiti sasao ni Apo Dios manipod iti adadal iti Biblia yung adda dagiti banbanag nga mabalin nga usaren tayo nga pangawis nga panakigayem kadakwada ket itangarod manen kakabsat iti nagpatinggaan iti ababa nga panagdadal tayo iti daytoy nga bigat nga datayo ket addaan iti gundaway wenno pribilehyo nga naited ken kastamot babaan iti intayo pa nakipag maymay sa kini Apo Dios iti dayta nga trabaho ket watik manen kabsat iti mamisan pay nga inta pa nagdumog iti inta pa nagkararag manakabalin na Dios sa mami nga nailangitan anyakit din nga kinamanagayat mo kada kadami nga iti laksid nga san kami nga maikari kada itoy nga trabaho nga sika awisan na kami ken ibagbagam kada kami nga da kami ket paset kami wenno da kami ket adamot iti pagrebengan gundaway nga ipaay mo kada kami tapno aramiden mi iti panangibingay iti saom kadagiti sabsabali ket Apo kas kuma iti sauni Josue nga Apo aramaten na kami ibaon na kami kas di kumaapo iti addang panunot kenrek na iti tumunggal maysa kada kami ket iti kasta babaan met iti badang ken tulong mo babaan iti nasantuan nga espiritu mabalin mi Apo iti nga aramidan dagiti paset mi makatulong kami iti nipaay panangibingay iti saom kadagiti sabsabali Apo agyaman kami iti babangayin kami manan panag sukimat kadagiti saom ket sapay ta adda iti nabati na ited kadagiti puspuso ken panunot mi nga bendisyon taraon mi iti espiritualan nga biyan diaman kami ama ti panangipayo dagiti nga dawdawat pakpakaasi mi ta dinawat mi ida iti napatinganagan niya po Jesus amen diaman kami kakabsat iti gundaway ken tiempo nga impayo manan ket ni Apo Dios iti mamendisyon mangkadwa kada tayo amin tigayem ken kabsat yo Brother Florendo Biteng kadwak iti master control Pastor Arman Diaz Samihon nataraki nga pastor tayo ditoy Oblaspil Adventist Church. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM.
bendition, mamagungar ken mangbyag, jay bang bantay ken taytay ak, tudro bumaya ka ba? This bendition, bendition panabuslon, ang damit entong marete, men ad-adot masapun, adanto abis bendition, apo idem nga umay, idem ka dinday tabang ay, anak mo agurturay. This bendition, bendition panabuslon, ang damit entong marete, nem ad-adot masapun, ay ganto ang this bendition, o Diyos may palubusan, asim ka din inkayena, araw-araw mi indengan, this bendition, bendition panabuslon, ang damit entong marete, nem ad-adot masapun, this bendition, bendition panabuslon, ang damit entong marete, nem ad-adot masapun, nem ad-adot masapun. Oh Jesus ko inkarik, asik at pagserbiak, umasidig ka kanyak, apo tainganak, jakabuteng tigubat, no at kakaniyak, sa anak amapukaw, no sikat surutak. Awig na ekan kaadham, to'y lubong nga sideg, aliw lauken sulisog dagi, timang